Diyos, marahay na aldaw po sa Saindo Gabos. Ngunyan, iyo po ani kaanom na Domingo, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Sa tuya pong iaayon Santa Misa, ang mga minasunod, pasasalamat, Hale Kibilen de Luna, Dote Monte, Nene del Rosario, pasasalamat as in special intention, from Baile, Matias and Engero family. Siring man po para kay Rowena asin Ryan San Benaventura. Special intention man po, complete healing of Father Loan Harsha. Complete healing of all sick members of the CRC and LLFCC members, especially Sister Salve Cabral and Fe Bahamunde. For complete healing of Jean Santa Rosa, dulot ni Sister Benang Bunyag. Complete healing of Biel Maria Rodriguez and Carmen Bunyag, hale man po kay Sister Benang Bunyag. For safe and good health of Arnaldo II, Cindy Arnold Kerbe Bunyag, Maria Faye Donna and Jerome Rodriguez, hale man po kay Sister Benang Bunyag. For the souls of Perfecto, Abelina, Josefina, and Arnel, hale po sa Matias family. Siring man po sa kalag ni Ismael Sam from Malo Bendicio. For the souls in Purgatory by Lenny Atole, for the souls of Arnaldo Bunyag by Sis Benang. For the soul of Ulysses offered by Carlo Botor. For the souls of Salvador, Virginia, Manuel being offered by Sister Del Fornoles. For the souls of dead members of the CRC and Lord's Little Flock Covenanted Community. For the souls of Celso Jr. and Leonel, and for all the souls in Purgatory by Malu Bendicio, and for all the souls in Purgatory by Dote Monte. Manlain-lain ang iwinawaras na balaog kang Espiritu Santo. Alagad, yaon ang pagkasararo sa simbahan. Maski nangani yaon man ang pagkakaiba kan mga katungdan na dapat utubon kang mga disipulos ni Kristo. Sa pag-ako kan sa iyang mga katungdan, asin sa pagpahiling kan tunay na pagkamuot, iyo ini ang mensahe kan selebrasyon nyato kan Eucharistia ngunyan na Domingo. Ang satuya pong mamamayo kan Santa Misa, iyo po si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Siya po ang formador sa Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos as sinaawiton taan-awit sa pagpuon. Ang daw gibo mo
pagkatinipon, iwan magtulugan. Mga aking mo kami, piniling banwar. Kunyan buya kami, sa banal mong erogan. Nakupungaw ikan, ililinaw. Mayayang kang ikan bukya. Nyatuan sa tuwayan celebration sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa saimong Espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig o kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri sa isip, sa tramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirak manlugod sa toan Dios na makakamhan na asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Jesu Kristo kaiba
Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maigot na katigayonan, kaining mga aldaw nin kaugmahan na sa mong ginigibo, sa kaumawan kan kagurang nananabuhay liwat tanganing ansamong binabalikan sa pagromdom sa gibo danay niya mong rimpuson. Huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Hello. Matukaw po para sa tataram, sa liturhiya kan tataramon. An mga apostoles nagrukyaw kan mga katukduan ni Kristo. An mga taga Samaria nagako kan tataramon kan kagurangnan. Himateon ta po an Enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Felipe na naghilig pasiring sa siyudad ni Samaria, nagiduman para harubay kan Mesiyas. Saro ang buot, maigot na naghihinanyog ang mga katawuhan sa mga sinasabi ni Felipe. Tanadadangog at sinahihiling ninda ang mga ginigibo niyang tanda. Tahali sa dakul na sinaniban ang mga marumpot na espiritu, nagluluwas na nagkukurahaw sa makusog na tingog, asin dakol na paralitiko sa kapilay ang nabulong. Nagkaigwaning dakulang kaugmahan sa siyudad na ito. Pagkadangog kan apostoles na yaon si sa Jerusalem, na inako na kan sa Maria, ang tataramo ni Diyos, sinugo sa inda si Pedro, saka si Juan. Naghilig ang duwang ini asin nagpamibi para sinda tanganing maako ang Espiritu Santo. De tadai pa ini nagtugdon kiisay man sa inda. Bunyag sa nasinda sa ngaran kang kagurangnan na si Jesus. Dangan ipinaratong sa inda ang mga kamot asin inarako ninda ang Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang satong simbag, ang bilog na kinaaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ang bilog na kinaaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Magpataratara kamo sa Diyos, bilog na daga, magtugtog sa kamuruwayan kan sa iyang ngaran, magtao sa iya ning mamuraway na kaumawan, magsabi sa Diyos, makatakot ka asin mga makatakot kan sa imong mga gibo sa atubang kang dakula among kusog napapahiro sa imo ang sa imong mga kaiwal. Ang bilog na kinaban mag-aawit sa ang bilog na daga magsasamba sa imo asin magtutugtog sa sa imong ngaran madya asin hilinga ang mga gibo kan Diyos. Makatakot ang kagibuhan niya sa mga aki ni Adan. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ang andagat pinagigibo niyang marang daga, sa salog na makapagbalyo, sinda na nakabitis, kaya maugma kita sa iya. Nakakapangyari, huli ta makakamhan sa kudpaman, ang sa iyang mga mata sa mga nasyon nagbabantay ang mga suwail dahil nagpapalangkaw kang sadiri. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Madya magdangog kamong may pagkatakot sa Diyos. Sa siisay ko ang ginibo, ang sasakong kalag. Simbag. Pag umawon ang Diyos, diin niya isinikwal ang sakong pamibi, ni inirayo sa ko ang sakong pagkaherap.
ang bilog na kinaban maugmang mag-aawit sa Diyos. Kaipuhan na ako unyato ang mga pagtios ni may pagsarig kay Kristo. Si Kristo nagsakit. Ini inako niya na may pagdulot ning tunay na pagkamuot. Himateon ta po ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, pabanalunin do si Kristo ang sa indong mga puso, danay na andam magpaliwanag sa gabos na naghahapot sa indo, dapit sayaon sa indong paglaom. Alagad, ang kahuyuan sa kakatakutan, igwaning malinaw na konsensya. Tanganing, kung sa'y nagayo ka mo pinapakaraot, mapapusog ang nagbabalubagi kang marahay nindong pamumuhay kay Kristo. Tamarahay pang magtios bilang paragibuning karahayan kung iyan ang ipagbuot kan Diyos. Kesa bilang paragibo ning karatan, si Kristo man makasaro nagtios para sa mga kasalan, ang suripot para sa mga tampalasan, tanganing ikahatod kamo sa Diyos, ginadan sa laman, binuhay sa Espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kang banal na Ebanghelyo. Nagsasari sa saiyang tataramon. Alleluia, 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 Alleluia. Kagurangnan mapasaindo asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa sayang mga disipulos, kun namomota nindo ako, uutubo nindo an sa kuyang mga tugon. Ako man mahagad sa Ama, asin tatawan niya kamo nin saro man na paraklito. Tanganing makaibahan nindo sagkod paman. An espiritu nin katotohan na dai maako kan kinaban, huli ta dai natataknaw asin dai midbid. Kamo nami midbidan nindo siya, huli ta nagdadagos sa indo asin mapapa sa indo. Dai ko kamo babayaan na ilo, magdadalaw ako sa indo. Dikit pa asin ang kinaban dahi nasako makakataanaw, alagad kamo, matataanaw nindo ako. Huli ta ako buhay, asin kamo mabubuhay. Saal daw na iyan, maaaraman nindo na ako yaon sa sakong Ama, asin kamo sako, asin ako sa indo. Anigwakan sakong mga tugon, asin nag-uutob, iyan ang namumuot sako. Ang namumuot sako, mamumutan kan sa kong Ama, ako man mamumuot sa iya, asin mapahiling sa iya. Marhay na bareta, nin sa toong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kung namumutanin do ako, uutubunin do
an sa kuyang mga tugon. Ini an rason kunta no kita nagsusunod sa mga tugon kan Dios na namumuot kita sa iya. Bakong magayon na rason asin motibasyon na kita nag-uutob kan tugon, huli tatakot kita sa impyerno. O kaya man nagsisimba kita nin huli ta habo niya tong mabalga an ikatulong tugon, o kaya na takot kita nin huli ta baka magkaigwa kita nin kasalan na mortal. Nagtatabang kita sa mga dukha o sa mga pobre, bako huli ta naghahalat kita nin balos hali sa langit. Nag-uutob o nagsusunod kita sa mga tugon, nagigibo kita nin marhay, huli ta namumo tantaan Dios. Alagad, ano ang mga tugon? Ang tugon na itinao sa to, na itinao kay Moises, iyo na kamo tanta itong sampulong tugon, kun babangaon ta sa duwa, yaon dyan mahihiling itong pagkamuot sa Dios, asin pagkamuot sa satuyang kapwa. Ang pagrumdom kan mga tugon na ini, asin ang pakasabot sa mga tugon na ini, nagtutukdo sa to na ang pagkamuot palan bako sana sa paagi kan tataramon kundi inilalaag sa satuyang mga gibo. Kaya ang agyat sa satuya iyo na kun paano niya to tatawan nin buhay o magiging konkreto asin posible ang satuyang pagkamuot sa satuya na mahal na Diyos sin sa satuyang kapwa. Paano ta ini magiging, paano ta daw ini magigibong konkreto asin posible? Sabi sa libro ni Eric Fromm na ang titulo The Art of Loving, igwa siya nin mga bertud na tinao na sa paagi ka ini iyo an na makakatao sa satuya nin marhay nagiya kung paano ta magiging konkreto ang satuyang pagkamuot asin magiging posible. An enot iyo na sa pagkamuot kinakaipuhan ang disiplina. Ang disiplina po baga itong nagigibo kita nin mga masakit, mapagal, makulog na mga bagay nin huli ta aram ta ini ang tama. Kita na mga tao kadakla na basis bakong disiplinadong mga tao ta ano, mas pinipili ta ang madali, mas pinipili ta ang pasil, mas pinipili ta itong konbinyente para sa satuya. Habutang mapagal, habutang magtios, habutang magsakit, habutang magsakripisyo. Kaya nga ni, sabi dyan, mayo nin pagkamuot na mayong sakripisyo. Kunday mo pala niyan, mahilingan nin at least pagpagal, pagsakit, bako yan totoong pagkamuot. Ani kadua, ang pagkamuot, kinakaipuhan na igwang pasensya. Ta ang pagkamuot, daiman minaabot ng basta-basta. Daiman pwedeng nagkahilingan ka mo yan ng sinasabi tang itong love at first sight sa aga, mapakasal tulos ka mo. Daiman! But sabihon, ini, pag nag-abot, ang pagkamuot na ini, kaipuhan tang pagtrabahuhan, patalubuon. Ang taong may pasensya, tatao maghalat. Ang taong may pasensya, dahi basta-basta minagibunin mga bagay na makakaparaot sa iya, kundi nag-iisip mo na, ginagamit ang isip.
asin kay puhan ta na maging pasensyoso sa satong sadiri asin sa iba kun kita namumuot sa inda. An sarop pa, ani katulo, an pagkamuot kinakaipuhan igwanin kapakumbabaan. An pagpapakumbaba, iyo an bulong aram niya to sa kapaabaw-abawan na iyo ang pinakadakulang ulang sa pagkamuot. Sa tuya po bagang mga tao, masakito na maray magsabi ning I'm sorry. Halaton mo na lang na magtiinuhan ka mo, pero never mong madadangog na magsabi sa imong I'm sorry. Pasinsya na. Masakiton iyan sabihon. Para sa satuya, halatunta na lang makalipas ang taon na magkahilingan kita. Pag nagkumusta, pag nagtino, okay na kamo. Girumdumunta, naan ka pa kumbabaan, iyo ang pundasyon kang totoong pagkamuot. Asin ang panghuri, iyo ang kusugbuot, kaisugan. Sa kadaklan na beses, importante ini, sa gabos na bagay ninhulita, paano kita makakadulok sa ibang tao asin sa iba kun mayo kita nin isog nin buot o kaya kusog buot. Kadakla na beses namamati ita na isinisikwal kita, habo sa satuya, dayuyon sa satuya. Kaya paano kita makakadulok sa inda kun mayo kita nin isog nin buot? Paano ta maipapahayag na kita namumuot sa inda? Kaya nga ni, it takes a lot of courage to love. Kung ngunyan, hahaputo na kita, paano tapalan maaaraman na tunay kitang nagsusunod sa mahal na Diyos sa iyang mga tugon? O haputa daw po ang mga sadiri nindo kung paano daw kita. Taano kata nagsisimba kada Domingo? Siguro, masabihan iba, habo ko ngayon magkaigwang mortal na kasalan, o kaya habo kong balgahon an sa iyang tugon. Ang iba man, ninho, nagigibuning karahayan, nagpapakamabuot, ninhulita, aram ninda, naigwain ning karibay, pag-abot kan panahon, tama daw ang siring na rason o dahilan. Kadaklan sa satuyang mga Kristiyano, nagsusunod sa Diyos sa iyang mga tugon ninhuli tat sa takot kan konsekwensya kan sa indang mga salanggibo. Asin siring man, an iba, nagigibo manin kamarayan, ninhuli ta sa pag-iisip ninda, nakatanom na igwang balos na naghahalat sa inda. Kakadikit sana ang nag-iisip na nagsusunod sa mga tugon asin kabutan ng Diyos, ninhuli tanamumuot sa Diyos. Sa Ebanghelyo, nadangog niya to, kung namumutan nindo ako, uutubo nindo ang sakong mga tugon. But sabihon, salapalan ang pagsunod sa mahal na Diyos sa iyang mga tugon dahil sa takot o kaya ninhuli sa paghalat na igwa kitang igwa na sa pagsunod na igwa kitang hinahalat na balos. Dawa iyan ang langit. Ang tunay na pagsunod sa Diyos iyo na ipapahiling sa gawi ninhuli ta mahal nyato o kaya namumutan ang Diyos. Mayong takot, mayong hinahalat. Ang ibig sabihon sa nakaini, nagsisimba kita, ninhulita na mumutanta ang Diyos. Nagpapasalamat kita sa iya. Nagigibo kita nin karahayan, ninhulita aram niya to, na sa paggibo niya to nin kamarayan sa satong kapwa, na ipapahiling niya to ang pagkamuot niya to sa iya. Kung nagpapakamabuot kita, nagiging banal, iyan ninhulita na mumutanta ang Diyos, nalugod mahiling sa satuya kan iba ang siring nakabanalan. An arog kaining kaisipan asin prinsipyo dipisil.
na magdanay. Kaya nga ni nagtugon si Jesucristo ay magpapadara nin Espiritu Santo. Ini an matabang magiya sa satuya, tangani na sa araal daw niya tong pagbaklay, panabangan kitang maging madali sa isanaan sa tuyang pagbaklay, tuninong asin malinaw an sa tong prinsipyong daradara sa pag-utob kan Dios na iyo an pagkamuot sa iya. Tandaan niya to, an mahal na Dios, habo nakatakutan siya, kundi kamutan niya to siya. Amen. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, naglalang kan langit asindaga. Since kayo ng sikril, dam sa pangayon Espiritu Santo, magmudag kay Birhen Maria, pinasakitan ka panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan na sin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Dios amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. May pagsarig asin paglaom, mamibi kita sa Ama, asin hagadon tan sa iyang tabang, nakita magin bukas sa banal na Espiritu sa satong pag-arang sa iya, an sa tuya pun simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang mga namamayo kang simbahan, danay na maging bukas sa pag-ako kan mga pasabong kang Espiritu Santo, asin maghagad kan sa iyang paggiya sa saindang mga pagpasya asin sa gibo ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mohong pamibi. Tanganing ang mga pamilya ang nagsisibriblag asin nagsasakit huli sa kapaitan ng buot, mag-ako kang pakipagulian dawaras kang Espiritu ning katuninungan para sa pagpaumay kan anuman na kulog ning buot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong mga harong, magdanay na magtuninong asin uruyon, huli ta ang mga magurang, dusay na nagiyas sa indang kakian, sa dalaning katotohan asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, mapakusog ang buot, huli kan pagkamuot kang mga katuod na nag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa gudpaman sa katuninungan na balaog ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan, ipinapaniwala misa sa imong pangatamanan sa mong buhay, asin mga pangangaipo, hulikan balaog mong pagkamuot, sararoa kami bilang simbahan, tanganing magkusugan sa mong buot, na mabuhay susog sa samong kamaawutan na magsunod kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Kaugmahan ni sa kuyang buhay sa kuwad pa man. Kaugmahan ni sa
puso asing kalag na ikadanay nga paglingkuran. Sa imok sa nakakulangan ang sabuyang isip asing mo inudusay ko sa imok katalingkasan ko para sa kaumaman mo. Tabani ako kaulangan na magdanay na maimot sa ako mandangan bendisyonan ang sabuyang panugasa sa imo. Sa imo sana kagulangan ang sabuyang buhay sa magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa kuasinan sa indong atang mako manlugod kan Dios samang makakamhan. Ako un manlugod kang kagurangnan ang nanatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan magsakat lugod pasiring sa imo an sa among mga pamibi kay bakan mga pagdulot nin mga ostya. Tanganing kaming lininigan kan sa imong kamurawayan, lugod maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan. Huli kay Kristo sa among kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ani mas mamuraway na iharubay urog ng gayon na sa panahon na ini na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Huli to sa pagkaroon pagkanlumang pagkabuhay ang gabos na isinikwal binabago. Asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Pasko nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, pati ingani ang mga langit na virtudes asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan Diyos ning mga sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan alagan ang minadigtis ang arangkan kagurangan. O maluhod po ang gabos. Kagurang nani ka ng gadan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bonkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak sindugo kan sa mong kagurang nan na si Jesu Kristo. Kansya sa rugaring niyang buot, pinasaliban sa kod sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iyo mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mag-abos, asin magkakan ka ini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, singirari, pagpasalamat sa imo, itinaw sa imo mga disipulos na sabi, magako ka magabos, asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa na papabuluson, para sa indo asin, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagada na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum mga kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero si Ringman. Giramduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios, kay ba ni San Jose ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yeso Kristo. Huli sa iya, asin kay bana asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan gan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatud kan Dios na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Oh, so
sambong mga kasala. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangan, warasan sa mga aldaw nyaman katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan. Sin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom o sin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yeso Kristo. Yeso Kristong kagurangnan ni kana nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan ni itinataw ko sa indo. Hari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin agahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Magpatinarawhan kamo nin katuninungan. Peace be. Luhod. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Tama naman lagad ako kan hawak, asin naman.
Matindog na po. Mamaybe kita. O Diyos na makakaman asin dayong kasagkuran, ika na nag-andam sa mo para sa buhay na dayong kasagkuran, sa pagkabuhay liwat ni Kristo, padakula sa samo, an bunga, kan sakramento, kan Pasko, asin panoa, an mga samong puso, kan kusog, nin nakakaligtas, nakakanon. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa lipot na anunsyo. Sa next Saturday po, May 27, 2023, ang satuya pong misa duman sa Basilica Minore. Alas 3 po ning hapon. Asin satuya pong pasalamatan, ang nag-sponsor mo niyan, iyo po ang Adonai's Love Community. Salamat po sa satuyang akolito, asin sa satuyang nagbasa, asin ang satuyang lay minister. Asin satuya pong dakulang pasasalamat, satuyang naging celebrante, mayor si Padre Mark Anthony Beria. Siya po ang formator duman sa dyan sa tuyang kataid and Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Sin bendisyonan malugod ka mo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw ka mo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Dios. Marinal daw po sa indo gabos mga tugang. Marinal daw man po, Father. Sorry.